Malawi Brief. Maswera bwanji. Maswera bwanji. Indaswera tafika kuti madzulo ano. Kwanjonja kudeza. Kwanjonja munasowa watu akingsire. Ajambwe koma ajambwe kwanjonja. Oh, ajambwe. Ajambwe Moses Jambwa. Tsopano mungapereka upangiri wanji pakhali chakudya chaulere mdziko muno kuyambira next week malingana ndi nduna ya zaulimi kuti chafikire anthu oposa 4 million pachitike ntchito yanji. Ababa tofunika tu achilimike ndithu pa akapanda kuti sata kuno bwino kupezeka zoti nakhalabe akudandaulabe pana ngati pa 4 million konde apo koma pali ena akupezekabe kuti ali mavuto otero. Basa panafunika ndondomeko ya bwino yoyenerera kuti anthu oti ali nchakudya kale asamakhale sakumapeza chakudyacho. Papa ndondomeko zino zimakhala zovuta taziona mbuyo musemu uona zoti chakudya chija chikupita kwa anthu oti ali ndi chakudya kale. Nditodi tusala naona choncho ine Moses Chambwe kwanjonja. Pamavunda khola kwenikweni ndi pati kuti anthu zisafikire zinthu zimene boma lakonza tatipatse chithunzi munganakhala inu pamene mukuoneka kuti pamavuta ndi pati. Pamavuta tu kuntundako zimatha kuyenda bwinobwino koma zimazavuta no kwathu kono katikati mwa ndime muno kumapeto kuti anthu afike polandira katondole. Mwina anthu ena amene ali oti kutumikira kumene kuti atakagawana akatundula ndi amawetsano zinthu zina zosakhala bwino. Katundu chasafikira kwa amene amafunikira kuti akati. Chabwino ayi kwanjonja tamva kuunika kwanu kuti ayi chapakatikati pa mpofunika opaonika kuti kuntunda kuzayenda kumambali inayi oneka ngati pamakhala ndithu zosamwetsa tithokoze kumva maganizo ano. Nditodi wawa zikomo kupitira kumva maganizo anzika tifuna Hello. Mwaswera bwanji madzulo ano. Ndamaseko waja wano. Line yanu ikhala ndi mavuto kwambiri mwachidule mwina isanati chokerenso nkhani yaikulu imene tikukambirana ndi yakuti boma lalengeza kuti chakudya chaulere chiyamba kugawidwa makamaka wiki imene ikubwerayi, that's November first week. Timati titadziwa kuchokera kwa inu fanena izi ndi mayi Mbirizi amene ndi nduna ya za ulimi imene ikumbukira ndithu tsiku la chakudya pa dziko lonse lapansi. Ndi kumalawi kuno iya zinachitikira mwambo umene ukudedza kumene anafikako anduna. So timafuna tidziwe kuti kodi ndondomeko yogawa chakudya chaulere mumayitsatira bwanji, imakhala zosamwetsa zanji, boma litaunikira ndondomeko ziti kuti anthu amene adakhuzidwa adi 4 million plus ndi njala ziafikiredi zinthuzi mwachidule kwambiri amaseko. Zokoma kwambiri. Ndizaona adi kuti kumalawi kuno kuli njala ndipo anthu 4 million amene akunenedwa panowayi adutsa chifukwa tikaona ngati Central Region inoyi kuti inamva kuti ndi maboma awiri Salima ndi Nkhotakota imene ikhale ngati awathandizira kugawo la chakudya. Tikaona ngati Central Region yokha ndi maboma 9 ndiye maboma 9 kutenga ku maboma awiri naona kuti pamene pali chipsinjo kwambiri. Okay. Tisatengere kuti kapena kuti ndifendani kapena ndifayani. Koma boma lina lililonse muli anthu amene alibe chakudya pakali pano. Kudya kwawo amakachita maganyo m'midamo anthu ososa kugalauza akalandira ndikugula chakudya. Okay. Ndiye ndakakonda kuti ngati dziko la Malawi chifukwa anthu 4 million amenewo mpaka ku America akudziwa. Okay. Ndiye 4 million amene wandi dziko lonse la Malawi maboma 28. Chimene adakachita abomawa sadakasankha bomayi. Okay. Koma adakatenga boma by boma. Okay. Kuyamba kuchitipa Msanje, Mchinji, Nkhotakota maboma 28 ndi osavuta kuwathandiza. Okay. Kamenepa kusankha kumene asankha kunkola kuika chifukwa chakuti maboma amenewo sinde kuti nkumalawi ayi koma tosefe nda Malawi.
Okay. Ndene ndakaona ngati boma la Nyuwani pamene likupanga zinthu akuti kukonzanso zimene zidawonongeka. Atakabwera boma lililonse kapena boma lililonse iliyonse ili ndi anthu amene ali ofutikitsitsa amene adakenera olandira thandizo limeneli. Ineyo ndinaona ngati kuti boma lidakangochitenga chinthu chija ngati kuti ndimphika umodzi kapena kuti atenga mazira 10 akufuna aphike apse pa 2 minutes. Le 2 minutes imeneyi ndekuti maboma onse 28 aphikidwe pa 2 minutes imeneyi. Zidakati komera sindolera kuti ine ndili njala kapena ndili ndi chakudya ayi koma kumidzi kuno kulumphawi wataoneni kusankha kuku kunena ndikoza kuitsa ntchito chichewa chonena kuti kusankha kumene asankhako kukhala ngati kuti mwina aprofesa awo adawavotera m'maboma amene awathandize chakudya chimenechi kuli kulakwa angutenga boma dziko lonse la Malawi lili ndi njala alithandizire kodi chabwino anthu amene maboma amene wawa akati awapatsa sanzunzikanso chabwino awapatsa chakudya maboma amene sadawapatsa chakudya atipatse sereleza kuti ife chaka chamawa tidzakhale chakudya tikadyetsa anthu aja awapatsa chimanga chaka chino aja ine ndinaona kuti boma litapanga njira imeneyi ndi bwino amayi amene alowa kumene unduno samalimidwa unduno amene umalozeka kwambiri chifukwa chakuti ukapanda kugwiritsa ntchito bwino umakhala munthu wozezeka amene uli ndunawe ndiye amayi amene wawo adakachiunikira paokha kuti ineyo ndasankhidwa supambanayi chifukwa kuli gulu kumene kuchako supambana amene adawasankha waja kuti akhale nduna ya agirikacha koma adakangochitenga chinthu chingati kuti ndi mphatso yochoka kwa Mulungu ndiye mphatso yochoka kwa Mulungu ukamalalikira pamaliro amalalikira mfiti zomwe ena amene sosapita kutchalichi amamva nawo thengayo mu nthawi imene yoyo aja sapita tchalichi aja amakatheka kuti mwina iwowo akamwalira amakapeza chipulumutso kumwamba chifukwa cha uthenga umene walalikidwa pamaliro a munthu wina ndiye uja womwalira ankapemphera uja akakakumana umene kuja wina ali kupaladaizo uja sankapemphera uja amamfunsa kuti iwe nanga panji meza somapemphera ali ine ndasintha pamaliro ako ajatu nde ababa apita muthalika asinthire pamaliro achakwera zimene amalakwitsa achakwera apita akhoze ine ndinaona ngati titatero tingende bwino dziko lathu lino. Tiyamikire kumva maganizo ano komanso malangizo kupita ku boma. Yeah. Mukhale ndi usiku opambana maseko. Ine ndakunyadirani. Zikomo. Amene ndithu sakutsatira nkuonera koma apereka maganizo awo malingananso ndi mene iwo aunikira kuti zoti thandizo lipite kwa maboma 11 iwo sakugwizana nazo dziko lonse lili njala koma timafunanso tidziwe upangiri umene boma liyenera kugwiritsira ntchito kuti anthu ngati amene ali ndi njalawa boma liyafikira bwanji pamavuta ndi pati kuti zinthu zisapeza anthu oyenera. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera maswera bwanji wawa. Ayi ine ndaswera takulandirani kwambiri tafika kuti madzulo ano. Ino tu mwafika kukasungu. Amadera. Mlicha mawembe omunditu. Bwana Madera. Bwana Madera nditu Mr. Madera. No takulandirani kwambiri. Zomwe kwambiri. Timve mutu mwanu mukuyenda zotani. Professor adalengeza kuti ayi maboma about 11 ndi amene ndithu akuoneka kuti ali ndi disaster pa nkhani ya njala. Komano lero tamvanso kuti ayi chimanga chaulere chikha chikubwera kugawidwa komano chikagawidwa kagawidwe kake inu mmene mukuonera kuti kafikireda anthu oposa 4 million amene agwidwa ndi njala muyambira pati nkhani imeneyi? Chiyamba tifukoze pobweresa maganizo amenewa kunena kuti pambali pofuna kuita chimanga misika mwadimaki kuti anthu nazigwa kuchimanga chamo chipirako aonaso tipali anthu ena ovutikisisa amene sangapezeko ndalama ikagula chimanga chija koma ande chimanga chaulere. Okay. Tikawagawa laona kuti okawa maboma unaona ngati kuti amayeneka kuti muna make awo boma linalilo matontheza amene tili nawo. Okay. Atikalamba chilungamo chinoti njalayo mdziko muno yatigwera. Okay. Samari yagwera ngati kuti yagwera anthu mmodzi kapena yagwera boma lina lake ayi. Koma njalayo yagwa ndipo yagwera wina aliyese mdziko muno. Kupatula kuti pali anthu ena othamangathamanga anatikhonzera njira yathu kuti chimanga chathu chikazipitiriza kwa adimaki koma pali anthu ena achikulire
ena adisadi olumala ndi ena amene mnasanga tiopeza ko kandrama lokagula chima maganiza ngati gawo lija lawo lere lija likanangoyang'ana kwa anthu kuti tisisawo amene samatha kupeza fertilizer amene aliwo achikulire amene ali aulumali anthu amene ajawo chifukwa munthu wabwinobwinoyo atha kunyamuka kuli maganyu wapeza kachimanga wapeza kandrama akagula chimanga chake kwa Adimasi kapena akagula chimanga chake kwa Venda komano angoyang'ana anthu amene kuthekera kwa alibe makamaka anzathu aya aulumali okalamba ndi anthu ena ovutikisisa amene mathakuona kuti awa ndi anthu oti afunikabe chithandizo komano kuti anezi kuti agawe maboma apo ndiona ngati tisikaenda bwino ayi komano atangokamba kuti naliye simangacho chimfikire komanso ngati zingathoza kuti munamake zimpita madera kuti anthu azikalembana kumizi makamaka mafumu tionesese kuti thandizo ngati lafika ngati afika mdera mwathu ngati iwe mfumu ipite kwa munthu woyenerera chimakhala chomvetsa chisoni chinthu chaulere chikafika muzi amakatenga ni munthu amene ali kale ndi chimanga china munthu amene sali wovutikisisa machita kuti iweyo kutenga chimanga nimakapakira makika pa chimanga chinu zake nzako akudya gaga nzako akuphika futali wa embe kapena nzako agona njala chimene chinthu chokhuza kwambiri kwa munthu amene ali ndi mtima wauzimu sizingatheke kuti iweyo ukakakamiri kwakhala overline yokalembesa chimanga cha anthu amene akulandira chimanga cha ulere machita kuti iweyo kuthekera uli nako munakukhapo ngati mafumu khala anthu amene sizikafuna kukalembesafe kati ndichonde tikaoneseseku iyi ndi nchaulere nchabwino komano chimakhala ndi anthu ake munthu amene uli nkuthekera ndichonde tisakazipapa anthu sikazibwino chepa kale timzoti malamulo timu anthu ambiri olivi natatagawa maboma tifomero ndi anthu ochepa kwambiri chonde amene ndikuthekera chonde tisakayime nawo pa line ya anthu amene afuna zilanda chimanga achithandizika kuti mwamaka azidya komano tikawagala oti lodula maboma wanu magani kuti asadule komano katundu angofikira kwa anthu amene akuyenera kupafikira ngati anthu olumala ndi anthu akuluakulu ine maganizo anga anali amenewo tiyamikire kumva maganizo anu akuya kuchokera ndithu kwa wimbe wa sungu bwana Madera mukhale ndi usiku wabwino inetu ndakunyadira kwambiri bwana Moses kumva maganizo anzika pa nkhani imeneyi tsiku la lero lokumbukira chakudya pa dziko lonse lapansi koma chakudyanso boma likhale kugawa wiki ya mawayi first week ya November timafuna timve maganizo anu achite bwanji kuti ndondomeko imeneyi isakumane nzosamwitsa mwasula bwanji ndaswera tikudziweni funso ndi limene linso nkhaniyo ndiyabwino koma nkhani imene ikufunikira ndiyoti chimanga chinayenera chingogawidwa mwina dziko lonse tiwakunena zoona ng'amba mmene inalili anthu ambiri alibe chimanga pakali panopo komanso kuyerekeza amalawi ambiri ali pampanipani nkhani ya zachuma tangochoka kumene mulamuliro umene timapanisa kukhulupirira kuti wina aliyense ndiovutika makamaka kumu komanso chimanga pamene chikufuna chigawidwe boma lionesese mafumu ambiri chimanga amachimaliza okhaokha kumagawana ndipo amakhala kuti akudyerera chimanga chi ndi anthu oti ndiolemera ali ndi magolosale ndiye atakhala kuti aapasa mafumu chiyende mndondomeko za mafumu ati azilandira ndi okhaokhawo amene amaapasa zitukuka mafumu ndiye zikuyenera kuti boma liyang'anisisetu mafumu ambiri takhala tikuziona izi kumwera kuno mafumu ambiri amapita kukabera chimanga amene amagayira ndi anthu amene amaapasa zinthu komanso iwo mukapeza kuti ali ndi zimatumba phi tikhalireni ovutika yeniyeni ina ngati kuyerekeza ngati ineyo tiyambireni ine sinambe ndayenderapo cholandira china chiti chonse cha boma koma sikuti ndife olemerayi ndife ovutika koma chifukwa cha usogoleri wa mafumu boma limatha kumatikondera anthu osauka ankalamba ina kuti osowa china chiti chonse akumasiro kwampasa munthu wakaliwo
ndiye boma liyang'anisise nkhani ya mafumu chifukwa mafumu ambiri ali ndi kukondera ndi chimene chicho chitha kuononga Malawi. President walonjeza akufuna athandize dziko la Malawi. Mafumu azipeza kuti malomoti anthu 100 alandire iwo apeza kuti agawira anthu 20 matumba 80 akapezeka kunyumba kwa mfumu zomwe ziziononga zina la boma. Ndeni kufika boma liyang'anisise machidi ndipo apange ndondomeko yoyenerera kuti chimanga chimene pamene chikugawira chikafikire kwa anthu ovutika chifukwa choti zikalowa mafumu sakupanga zinthu zadongosolo ndi pena boma likhale kunapo chinthu pamene pofuna kugawa komanso tikanena nkhani ya maboma zinafunikira kuti maboma okhawo amene akuoneka kuti mwina kapena anakolola komanso kuyerekeza ndiko achamene ina zagwera mbuzo anthu analepera pena kusamala chimanga chifukwa choti fertilizer analibe ena analepera kusamala chimanga fertilizer anapasiwa koma fertilizer amaperekedwa chimanga chikumasu chimanga chitabereka fertilizer anapananaja chimanga pakali pano ina anasunga ina fertilizer pena analandira atapeza kuti chimanga chauma kale mumamida anangotenga agulitsa nkukagula katumba kamubika chimanga andi pakali panopo ngati ukugula ina gwabu koma anapeza kuti sana kuloli kunzana kwa fertilizer ndezi nafunika kuti boma liyang'anisise ujeni Malawi yonse alandire chimanga malangizo wese boma linaliyonse chabwino nditu yayi langizo lanu lamveka kwa kupita kuboma kuti agawe dziko lonse aliyense ali ndi njala kulibe kusankha komanso anthu sadakolole chifukwa fertilizer adabwera mochedwa. Tokoza kwambiri kumva maganizo anzika palino masula bwanji masula bwanji palaino apa chabona amene afuna tizimvera kunyumba kwawo. Masula bwanji bwana, masula bwanji bwana, taswera bwino silizo nani ayi neyo ndaswera. Tafika kuti madzulano mwafika kuno ku planta ya kuchigumula uko ya ndikumbuseni dzina lija. dzina langa ndi amfumu anyaka koma langa yapansonkho ndili Jacob Katambo. Tsopano mafumu tu akudandaulani pamudzi pano akuti mukumakhanji phophoto kutero kuti ndabwera pano kuti ndisuse zimene akulankhula anthu ena. mtsutso wanu uli pati? Eya ifeyo mafumu boma limatipangira ndondomeko kuli ADC kuli vaki anthu amene wanda amene boma limagwiritsa ntchito itani kuderako mukalembe anthu amfumu akangoonelera zimene zikuchitika. Okay. Ndipo zinthuzo zimakhala pa ground siyo ndiso kunena kuti kapena wavaki apita pa nyumba ya munthu ayi. Zinthuzo zimachitikira pa ground. Okay. Tsono ndena amene akunenawa ndi anthu aja amene amanyozera kuti kwa mfumu kuli nsonkhano tapezekako. Okay. Mapeto ake amabwera ndi maonera kuti amfumu akukondera. Okay. Kodi mfumu ndi chani? Simaso mfumu ndi anthu. Chabwino Tsono ukonderapo chani? ati pali timu ina imene imakupatsani kena kaje kumbaliko akupasa chani kuti ziwezo zoti boma lakutumizirani ndipo zikamatumira siku basa zimakhaza mfumu zimakhaza anthu amene amuziwo. Okay. Ndiyo tengapo chani kuti ukane kuti akubwera ndati tuhangi poti zinthu zimabwera kutokera kuboma avaki abwerapo kana ndalangiza abwera pakuza nako akuye chinthu chabwera ndi chigawidwe. Ife timamemeza anthu. Anthu oti kakameza abwera tiafotokozera mfundo zimene zabwera ndi boma. Pali izi ndipo tisati izi. Zimene zija zimachitika pa air. Okay. Ndipereke chisanzo lero lomwelo agriculture nabwera kumaza kufotokozera kuti ufuna kuyambikira sabu sitenicha. Amatero. Ndipo anatuza kuti zinthuzo aitanidwe anthu akhale pa ground au zile mfundo zimene abweresa aku agriculture. Okay. So
tsono ngati munthu sanabwere kodi mukamuyembera kunyumba ndi chinyengocho amanena kuti amene wapita kuphwando ndi amene amadya okay tsono ngati sunapite kuphwando udya pamenepo udya okay ne anthu ena amabrema mafumu koma ine ndikunena kuti kaya mwina mafumu ena koma kwa ine ayi okay chifukwa kuti tichokera kuboma je sichikabwera mfumu chikabwera anthu omwe wamuzimo okay imayang'ana anthu amene ali ovutika okay ndiye ndikuona kuti anthu ena akumadana ndi mfumu tifodena kuti mwina enawo anadana ndi mfumuyo ndi amapenya kati kuti kudoma adanayo pawiriwo akuona kati mfumuyo anthu onse adana nawo oho zomwe silizoona chabwino ufumu tuli anthu ufumu chilo wapakoma kapena usuwa kumbumbayi ndi anthu amene kwayang'anirawo kodi nanga anthu ukapha anthu akadya chani okay ndi anthu ena asamakuti mafumu ife timapasira ndondomeko kuchokera kuboma yedesani ichi muyedese ichi chifike apa tsono gogo ndimati kodi ndiye kuti katundu uja akachoka kuboma safikira nyumba ya mafumu kuti ngofika nyumba ya mafumu kuti afumu mama wazigawa katundu uja chiitika katundu uja amakupasani figa mumabwera kupasani figa okay lese monga ine mfumu nyaka ndiuza kuti nyaka mukupasidwa figa ya anthu 50 anthu 50 aja mumapita pa ground vati ija imakhala apo iwe kwako kumangoonyerera okay amasankha kwaku ine mukuona wakuti bwanji amanya kuti amene wakuti komanso mmayang'ana kuti anthu wakuti pali anthu enatu kuti fetereza atha kugula okay umuzi anthu ena amata kugula fetereza koma kuli anthu ena ovutikisisa ndithu onena kuti alibe chilichonse olo kupita kuti ukayang'ani mumpoto mwawo supeza chikokoto timaife timati chikokoto zimene zimasabira za nsima zoona sungapeze ayi okay nechoyamba mfumu imaziwa munthu ache mmuzi kuti koma tikampasa uja amene tamuthandiza tikampasa tamuthandiza sono munthuyo wampeza kuti wakagula wili pawa wampeza ali ndi njinga akupalasa koma kwawoko zakudya zilipo ndi ukampasa samene ndi ukupanga chani chabwino pamenepo mfumu anyaka mwatipasa chito what about allegation zimene anthu amaganiza zimene akukamba apa kuti kumakhala kungolemba anthu amene mukuwadziwa chabwino katundu yosatsalira nyumba mwanu koma mangowalemba anthu oti alikale ndi galimoto kumene alikale ndi njinga ya kabaza bwinobwino amathamangathamanga agogwena ake ngumavutika osalandira kodi pamenepo kapena mungatichotse maganizo amene omotani madzulo ano zimachitika zimenezi ineyo sindikuziwa kwa anthu ena mundu amene anthu akunenera koma ine kumuzi kwanga the first thing ndili ndi ngati sindikulakwa ndili ndi azigogo mmuzi mwanga muno osachepera mwina 7 okay amene udamene timayang'anisisa kuti kodi choyamba tikamalemba tiyapekatalimba azigogo okay tikalemba azigogo komanso sikuti tingolemba azigogo koma timayang'ana kuti agogowa kodi alikapena nyimwe mwana ochitika kuti akamuuza kuti mwananga ine ndavutika pano agula thumba la chimanga kapena agula thumba la simenti kapena iya thumba la fetereza agula okay ngati azikutekera koteroko odero timamusiya pambali koma timayang'ana pamene tikuona kuti awawa ngakhale anawo tapeza kanthu I see zimenezo ndizo timayang'ana ife chabwino tikati kumene timayang'ana kuti kuli ana amasiye nanga kuti chabwino tsono ngati mmawa tikulengeza kuti mawa anthu akhalepo wina wanyamuka ndikumapita kuntchito kodi tikamulembere kuntchito oho tiziteka chifukwa sanapite kuphwando sadye nawo ayi chabwino pamenepo mfundo ina kwaperekedwa mfundo ina kuti kodi maboma 11 amene zikuonesa kuti akuzidwa ndi njala yes ineyo ndapilete a president okay msanje tuchitipa anavotera okay aliyense voti yake ine tikuona kuti ipindule okay tisayang'ane kuti ka pasenti region amakolola kayamakhala ni mita ikuluikulu akuli mafamu ayi kumene konso kuli anthu ena amene alibe kena kalikonse okay tikapita kumpoto konso kuli anthu ena anso amene akonse kuti alibe china chilichonse okay ine ndikuona ngati the best way a president asanubani okay angopereka chakudyacho okay
monga mmene mwanenera kuti kodi popereka amapereka chani chikudziwa kuti kuli anthu amene akuvutikisa kwambiri anthu ndi amene angathe kulandira chakudya potengera ndi ndondomeko imenenso iwo atayipereke. I see. chifukwa ndikukhulupirira kuti mmene akunamba ponera choti kuti kuyambira kwa Novemba ndiye kuti iwo atikozeratu chochita. Mukapita kumeneko malamulo nga akutere. Zimenezo zimene timasata. Chabwino. Chifukwa lamulo limakhala kuchokera komweko. Chabwino. Ndileke chisanzo pali madona ena. Amalaya kuti ife tipereka ndalama koma ndalama yathu tifunika tikapange chakuti. Okay. Boma limasatira zimenezo. Koma ngati tinapereka ndondomeko akukupa fani. Boma lijalima tipangira ife ndondomeko akuaku ife tikufuna kuti chinthu ichi chifikire anthu motere. Okay. Tonjo ineyo ngati mfumu ngati nyakwawa kunoku kuchigumula. Yes. Anyaka ndikunena kuti boma elisayang'ane mbali. Lipereke moyenerera kutoka nsanje tuchitipa aliyense ngati kuli kochokera alandire pang'ono tikusunda tikupita kunyengera mvula sunda pang'ono chimene chitikanga mpaka kudafika kuti mwina tizakolola. Chabwino. Ineyo kuyankha kwanga kumadzulo kuno ndiyankhe motero. Mwatithandiza tinakupanikizana madzulo ano ndi mafunso fa inu ndi afumu ndiye munayeneranso kutipatsa mayankho ena amene anthu ali nawo mafunso komanso pempho lanu kupita ku boma kuti ayi aliyense apindule ndi bagi kaya ndi chani chaulere chimene chichoka ku boma tokoze kumva maganizo anu komanso pempho limene mwapempha boma. Kwambiri. Amene ndi afumu anyaka kuchokera ku Chigumula akuti ayi aliyense adavota makomo muli njala si maboma 11 okha amene aganizidwa ku bomako aliyense apindule ndi chaulere chilichonse chimene chochoka ku boma. Masula bwanji pa line apa? Masula bwanji. Bwana ine ndasula mumveka pansi kwambiri. Kati pena phone yanu ili patali? Okay. Kapena chabwino perekani maganizo anu mwina Malawi azimva chifukwa ikumveka ndithu pansi kwambiri. Ine maganizo anga nimaona kuti boma kugawa chimanga ngati chaulere kwenikweni iganizo labwino potengera kuti kuli anthu ena oti ngovutikitsa oti sangakwanitse kugula koma panafunika chimangachi chigawidwe magawo monga amene adayambira kuti ngati pazaulimizi pano nagawa magawo pali ena ovutika ena ovutikitsa ena yayi ndio nagawagawa zinthu zicho nimenenso chinafunika chimangachi chikhalire pokana kuti tilozepo zala mafumu monga mfumu ena awachoka inde nda afumuwa akunena zoona kuti chimanga zinthu zikabwera omenera ogawire anthu ovutika koma pali mafumu ena yamene yadangokhala kuti mafumu yadyera yamene amatenga zinthu za anthu ovutika osawagawira ovutikawo zimachitika ndithu nazo zimenezo zimachitika ndithu kumapezeka kuti fumu kachimanga cholandirachi yapeza malumba mwina ocholateri mudzi momwe muli wovutika olonthumba lomwe olondowayo mosatezeka ndi mafumu ena njabwino ndithu koma pali mafumu yambiri yamene njoyipa njankhaza ni anthu awo oti ngakhale zolembazo omati okabwera kuti odzawalembe kuti otsogolere nofumu mu zolembazo omasankhula pamene zikatukira zija omati kuboma mu makompyuta mayina yangulukira komweko kumakapezeka kuti wakapatsa vanthu omene somayembekeza ufumu kuti okhazibandira zinthu za muzi okay usonyeza kuti kulemba kwabwino kumakhala kwa chimechija chimashini kusiyana noti ufumu odzende mluko tsono chimashini chimenechi ndiye kuti muganiza kuti chimabwera bwanji mmodzi paja wadanena kuti mayina ya ngati dziko la Malawi mayina yonse nese omayadziwa kumeneko okay ndiye omangusankhulako
kuti awa ngovutika awa ngotere awa ndotere. eya Okay. ndiye mwina utapitiriza kutsatira njira imeneyo imene ikhala yabwino kusiyana ndi kuno kufumu wazipezeka kuti marumba adzangolokera na kunyumba kwawo. Chabwino. Ndithu. Ya maganizo anu ndi langizo lamveka kwambiri ndipo kudandaula kwanonso kuti kuli mafumu ena ndithu amachita zinthu zosakhala bwino. Ndikhulupirira kuti mafumu ena akumvetsera zimenezi akhoza kusintha ndithu madzulo ano. Mukhale ndi usiku wabwino.